Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kamoe peugah laporan melalui media kepada pemerintah dan juga kepada pejabat-pejabat pemerintah dan meunan cit kepada soe mantong nyang na kemudahan ataupun ureuëng kaya. Nyoe na syedara geutanyoe mantong empat nyang menderita gobnyan sakét mulai masa konflik, sakét nyoe wak konflik. Wak konflik jipoh patah seuleueng rueng, patah, na padé-padé pat patah. Sehingga gobnyan busoe lam tuboh geuh. Nyoe gobnyan nyang peureulée peugah menderita gobnyan hanjeuet geumita raseuki. Meunan leungoe, meunan beungkak. Maka nyang sangat kamoe lakée keupada pemerintah ataupun ureuëng kaya ataupun pejabat, nyoe kamoe harab bantuan keupada beliau, karena beliau nyoe masa brat-brat that ipoh, maka gara-gara beliau nyoe theun teuh dan meunan cit ureuëng laén nyang model beliau, sehingga geutanyoe dapat merasa kemenangan dalam perdamaian. Maka sigoe teuk kamoe lakée keupada pemerintah kamoe ataupun pejabat-pejabat kamoe dan meunan cit keupada ureuëng-ureuëng nyang na ingin bantu ataupun ureuëng nyang na péng ingin bantu ureuëng sakét nyoe, nyoe neutulông bantu dan neujak keunoe beutrok teumpat neukalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Dan beliau nyoe gobnyan sangat keuleumahan rot ekonomi. Pokoknya hanjeuet mita péng, hanjeuet mita péng mulai phon konflik sampai nohat. Leumoh fisik. Meunan cit peurumoh gobnyan nyoe, nyoe gobnyan peurumoh gobnyan, nyoe peurumoh, nyoe tukang mita péng. Gobnyan leumoh pane kheun? Alah. Gobnyan pokoknya saboh keuleumahan cit. Cacat mental. Leumoh mental bak mita nafakah. Nyoe aneuk, maka ci neubeudôh, ci neubeudôh lé. Neubeudôh. Nyoe lagée nyoe meu-eu-meu-eu sabe. Maka lé geutanyoe sangat peureulée keu bantuan. Dan neujak neukalon. Meunan cit nyoe rumoh. Nyoe rumoh. Ka? Jadi bantuan na pernah bantu? Hana. Hana lom. Hana. Hana lom dari atasan hana. Hana. Tapi meunyoe desa na, insya Allah bacut-bacut na. Na. Insya Allah. Na di desa. Jadi nyoe nyang peureulée peugah, bila na langkah keunoe, nyoe neuhubungan lumbôi Kadus, nyoe pat na Kadus ka trok nyoe, lumbôi Kadus. Neuhubungan lumbôi Kadus laju, supaya nanti jeuet ka jumput dan neujak ilée neukalon. Nyoe Kadus, ci neukheun lumbôi HP tiga Kadus. 0853 7286 7400. Sigoe teuk neukheun. 0853 7286 7400. Nyan lumbôi Kadus Kulam Pusu, Desa Alue Mirah, Dusun Kulam Pusu, Kecamatan Pantai Bidadari. Nyan, cuman baroesa na cit pasang listrik nyan ka. Nyan pasang listrik na, insya Allah na bantuan dari desa na. Tapi nyoe rumoh nyang peureulée peugah. Nyan, nyoe rumoh nyan. Cuma ka sesuai tu payah nak takot dia tutong rumoh-rumoh nyan kalon ka. Jadi meunyoe na nyang na kemudahan neubantu, ta kujak u luwa that. Nyan kalon rumoh. Nyan ban hi rumoh beliau. Nyan ban hi rumoh beliau. Ha, geujeuet. Ya, betul. Nyan ban rumoh beliau kan. Jadi nyoe neubantu. Teuma dan nyoe aneuk gobnyan, aneuk gobnyan pih saboh ka ajiban, ha. Saboh ka ajiban. Lah pih gobnyan na keulebihan bak aneuk bacut. Na seudeukah gob maka. Ya, kalau nyoe aneuk gobnyan, ha. Bacut, bacut tu, betul. Balik, balik, putar, putar. Ha, balik. Ha, aneuk gobnyan, ha. Ya, aneuk kalon nyoe baru aneuk gobnyan. Nyoe rayeuk laju. Nyoe bulée. Ha, nyoe bulée. Ha, bulée tu. Nyoe mandum saboh tuboh lé peugah. Ha, cit gisa keue nak. Ha. Ha, jadi, tapi na saboh keulebihan walaupun geuh nyoe na saboh keulebihan. Ha. Jadi, jeuet meunyoe soe nyang peureulée keupada lôn beuisa, lôn beuisa keupada pemerintah, pemerintah kamoe, pejabat ataupun pejabat pemerintah meunan cit saudagar-saudagar nyang kaya-kaya, neutulông bantu adak jeuet. Nyoe kamoe mengharap, mengharap meubantu daripada droeneuh. Karena memang leumoh ekonomi beliau nyoe. Hanjeuet geumita péng, aneuk geuh geujok sikula, geujok beuet. Ha, meunan cit. Ha, meunyoe neukalon, meunyoe nyoe le that-that ka. Ha, peuriksa. Nyoe hana lé ngon mubat. Ha, hana lé ngon mubat. Ha. Ha, nyoe le that ôn nyoe. Hana lé ngon mubat. Ha, nyoe bak duek tagob. Ha, teuma nyang nyoe, nyang nyoe keu rumoh tadroe. Nyang neukalon rumoh. Ha, nyoe nyang nyoe tadroe. Ha, nyang lampôh, lampôh gob nyoe. Maka nyoe kamoe lakée sigoe teuk keupada peumeurintah kamoe, saudagar ataupun ureuëng nyang kaya nyang ingin bantu, neulangkah beutroh ilée keunoe neukalon, neuhubungi lumbôi HP nyang ka lheueh meukheun bunoe. Ha, lumbôi HP kamoe nyan lumbôi kadus di teumpat. Ha, dan beurumoh nyoe bantuan meupeugah permohonan na ka u Banda Aceh, teuma peue geuteubiet ngon hana, wallahu alam. Ha, teuma leubeh göt, ha, soe nyang na ingin, soe nyang na reundah até, neulangkah beutroh keunoe teumpat. Nyoe sagai nyang dapat lôn tuan sampaikan. Ha, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.